Inilah Gurindam 12, pasal kedua. Barang siapa mengenal yang tersebut, tahulah ia makna takut. Barang siapa meninggalkan sembahyang, seperti rumah tiada bertiang. Barang siapa meninggalkan puasa, tidaklah mendapat dua termasa. Barang siapa meninggalkan zakat, tiadalah hartanya beroleh berkat. Barang siapa meninggalkan haji, tiadalah ia menyempurnakan janji. Gurindam 12, pasal kedua. Tiang iman dalam adat Melayu. Sebelum bait pertama pasal kedua diungkapkan, kita perlu memahami bahawa Gurindam 12 tidak ditulis untuk sekadar dibaca, melainkan untuk direnungi dan dijadikan cermin hidup. Raja Ali Haji menyusun pasal ini sebagai pintu masuk kesadaran rohani manusia Melayu. Sebuah ajakan untuk kembali bertanya, sudahkah kita mengenal diri, Tuhan dan batas-batas adab yang menuntun kehidupan? Pasal kedua hadir sebagai landasan iman dan akhlak, menegaskan bahawa kehidupan yang tegak bukan dibangun oleh kekuatan duniawi, melainkan oleh rasa takut yang benar, takut yang lahir dari pengenalan kepada Allah, takut yang menjaga manusia dari lalai, dan takut yang menumbuhkan tanggungjawab kepada agama, adat dan janji hidupnya. Barang siapa mengenal yang tersebut, tahulah ia makna takut. Di tanah Melayu, kata bukan sekadar bunyi. Ia adalah amanah yang diwariskan, nasihat yang dititipkan, dan petunjuk hidup yang menuntun manusia agar tidak kehilangan arah. Setiap rangkai kalimat mengandung adab, setiap bait menyimpan nilai, dan setiap petuah lahir dari kesadaran akan hubungan manusia dengan Tuhan dan sesama. Dari Pulau Penyengat, pusat peradaban Melayu Islam, lahirlah sebuah karya agung yang hingga kini tetap hidup dalam ingatan kolektif bangsa. Gurindam 12, karya Raja Ali Haji. Gurindam ini bukan sekadar sastra, melainkan cermin iman dan adab, tempat nilai Islam berpadu dengan kebijaksanaan adat Melayu. Pasal kedua berdiri sebagai fondasi moral. Ia berbicara tentang takut kepada Tuhan, bukan takut yang melumpuhkan, tetapi takut yang menyadarkan. Takut yang melahirkan tanggungjawab, menjaga maruah diri dan menuntun manusia agar tidak melanggar batas ilahi. Dari rasa takut inilah lahir ketaatan, dan dari ketaatan itulah agama ditegapkan. Dalam budaya Melayu, takut adalah kesantunan batin, takut berbuat salah, takut merusak amanah, takut mencederai janji. Sementara dalam Islam, takut itu bernama takwa, buah dari pengenalan yang mendalam kepada Allah. Semakin seseorang mengenal Tuhannya, semakin ia berhati-hati dalam hidupnya, bukan karena lemah, tetapi karena sadar bahawa hidup ini berdiri di atas tiang-tiang ibadah yang tidak boleh runtuh. Sembahyang, tiang kehidupan. Barang siapa meninggalkan sembahyang, seperti rumah tiada bertiang. Dalam pandangan budaya Melayu, hidup kerap dianalogikan sebagai sebuah rumah. Rumah bukan sekadar tempat berlindung, tetapi simbol keteraturan, keselamatan, dan maruah penghuninya. Rumah yang kukuh berdiri di atas tiang-tiang yang kuat.
Tanpa tiang, seindah apapun bentuknya, ia akan roboh diterpa waktu. Perumpamaan ini hidup dalam kearifan Melayu, kerana orang Melayu memahami bahawa kehidupan manusia memerlukan penyangga utama agar tidak runtuh oleh godaan dunia dan perubahan zaman. Dalam Gurindam 12 pasal kedua, Raja Ali Haji menegaskan bahawa sembahyang adalah tiang iman. Ia bukan sekadar ritual pribadi, tetapi penopang moral, pengendali nafsu dan penentu arah hidup. Seseorang yang meninggalkan sembahyang diibaratkan seperti tinggal di rumah tanpa tiang. Lahiriah mungkin tampak utuh, tetapi batiniah rapuh dan mudah runtuh. Dalam konteks budaya Melayu, hal ini bermakna hilangnya adab, lunturnya rasa malu, serta rusaknya maruah diri dan keluarga. Dalam Islam, sembahyang adalah hubungan paling langsung antara hamba dan Tuhannya. Ia menjadi penanda kehadiran Allah dalam setiap gerak kehidupan manusia. Allah berfirman, "Sesungguhnya sembahyang itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar." Al-Ankabut ayat 45. Ayat ini menegaskan bahawa sembahyang berfungsi sebagai penjaga akhlak dan penyeimbang jiwa. Maka gurindam ini mengingatkan bahawa kemajuan tanpa sembahyang hanyalah bangunan indah tanpa fondasi. Tampak megah namun kosong makna. Dalam pandangan Melayu Islam, hidup yang benar adalah hidup yang berdiri di atas iman, ditopang oleh sembahyang dan dimuliakan oleh akhlak. Puasa, pendidikan jiwa. Barang siapa meninggalkan puasa, tidaklah mendapat dua termasa. Dalam pandangan budaya Melayu, puasa bukan sekadar menahan lapar dan dahaga. Ia dipahami sebagai sekolah batin, tempat manusia ditempa agar mengenal batas dirinya. Orang Melayu percaya, siapa yang mampu menahan diri, dialah yang layak dipercaya. Sebab adat Melayu memuliakan orang yang sabar, berlapang dada dan tidak dikuasai hawa nafsu. Puasa melatih semua itu, diam-diam tetapi mendalam. Ia mendidik jiwa agar tidak rakus, tidak tergesa dan tidak mudah tergelincir oleh keinginan sesaat. Dalam kehidupan sosial Melayu, puasa juga menumbuhkan empati. Lapar bukan sekadar rasa, tetapi pengalaman. Dengan berpuasa, seseorang belajar memahami penderitaan orang lain, merasakan kekurangan dan menumbuhkan kasih. Inilah sebabnya puasa selalu dikaitkan dengan adab, kesantunan dan kepedulian sosial. Orang yang berpuasa dengan benar menurut adat Melayu akan lebih lembut ucapannya dan lebih terjaga tindakannya. Dalam Islam, puasa adalah jalan menuju takwa. Allah berfirman, "Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa, sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa." Surah Al-Baqarah ayat 183. Takwa inilah yang oleh Raja Ali Haji diisyaratkan sebagai dua termasa, kenikmatan dunia dan kebahagiaan akhirat. Dunia menjadi tertib kerana nafsu terkendali dan akhirat menjadi harapan kerana jiwa terdidik. Gurindam ini menegaskan bahawa puasa bukan sekadar ritual tahunan, melainkan latihan seumur hidup, mendidik manusia agar layak memegang amanah sebagai hamba dan sebagai sesama manusia. Zakat, harta dan maruah. Barang siapa meninggalkan zakat, tiadalah hartanya beroleh berkat. Dalam pandangan budaya Melayu, harta bukan sekadar milik pribadi. Ia adalah titipan yang di dalamnya melekat hak orang lain. Kerana itu, zakat dipahami bukan sebagai beban, melainkan jalan membersihkan rezeki dan menjaga keseimbangan hidup bermasyarakat. Orang Melayu percaya, harta yang tidak dizakati akan kehilangan berkat. Ia mungkin bertambah jumlahnya, tetapi berkurang ketenangannya. Zakat menjaga hubungan antara yang mampu dan yang membutuhkan, antara kekayaan dan kemanusiaan, antara individu dan umat.
Dalam Islam, zakat adalah rukun yang menyucikan. Allah berfirman, "Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ambillah zakat dari sebahagian harta mereka. Dengan zakat itu kamu membersihkan dan menyucikan mereka. Surah At-Taubah ayat 103. Adapun haji dalam tradisi Melayu dipandang sebagai penyempurna janji hidup. Ia bukan sekadar perjalanan jauh, bukan pula sekadar ritual lahiriah. Ia adalah penggenapan janji seorang hamba kepada Tuhannya. Dalam Islam, haji adalah rukun yang diwajibkan bagi mereka yang mampu. Mampu bukan hanya soal harta, tetapi juga kesihatan, kesempatan dan kesiapan jiwa. Ketika kemampuan itu ada, namun panggilan ditunda tanpa alasan yang sah, maka janji itu tertangguh. Bagi orang Melayu, penangguhan janji bukan perkara ringan. Ia dipandang sebagai kelalaian terhadap amanah, bukan karena perjalanan yang belum ditempuh, tetapi karena kesadaran yang ditunda. Gurindam ini mengingatkan kita, iman bukan hanya diyakini, tetapi dibuktikan. Adat Melayu dan ajaran Islam bertemu dalam satu pesan yang sama, bahawa kehormatan hidup terletak pada kesetiaan menepati janji. Dan haji bagi mereka yang mampu adalah janji tertinggi antara manusia dan Tuhannya. Oleh karena itu, dari seluruh uraian Gurindam 12 pasal kedua, kita memahami bahawa karya ini bukan sekadar rangkaian bait indah dari masa lalu. Ia adalah peta hidup yang dititipkan oleh Raja Ali Haji untuk membimbing manusia Melayu agar tidak kehilangan arah di tengah perubahan zaman. Pasal ini mengajarkan bahawa hidup harus dimulai dari pengenalan kepada Tuhan. Dari pengenalan itulah lahir rasa takut yang beradab, takut yang melahirkan takwa, bukan ketakutan yang membelenggu. Sembahyang ditegakkan sebagai tiang iman, penyangga utama agar hidup tidak roboh oleh godaan dunia. Puasa hadir sebagai sekolah batin, mendidik manusia agar mampu mengendalikan nafsu dan merasakan penderitaan sesama. Zakat membersihkan harta sekaligus jiwa, agar rizki tidak hanya bertambah, tetapi juga membawa keberkahan. Dan haji menyempurnakan janji, menjadi tanda kehormatan antara hamba dan Tuhannya. Dalam pandangan Melayu, selama nilai-nilai ini dipegang, adat tidak akan tercerabut, iman tidak akan goyah, dan manusia tetap dimuliakan. Gurindam 2 pasal kedua ini menjadi pengingat bahawa kemajuan sejati bukan hanya diukur dari harta dan kuasa, tetapi dari tegaknya agama dalam diri dan lurusnya budi dalam perbuatan. Selama iman berdiri dan adat berakar, Melayu akan tetap menemukan jalannya di laut luas peradaban maupun di persimpangan zaman yang penuh godaan. Pergi ke laut membawa pelita, jangan padam ditelan badai. Bila iman dijaga nyata, adat dan maruah kekal terpelihara sampai. Pulau penyengat saksi sejarah, Gurindam lama penuntun jiwa. Selagi agama jadi arah, Melayu bermaruah sepanjang masa. Sebagai penutup, Gurindam 12 pasal kedua mengingatkan kita bahawa kehidupan yang bermakna tidak dibangun oleh kemajuan lahiriah semata, melainkan oleh iman yang kokoh, adab yang terjaga, dan kesetiaan pada janji kepada Tuhan. Selama manusia Melayu memelihara rasa takut yang beradab, menegakkan sembahyang, mendidik diri melalui puasa, membersihkan harta dengan zakat, dan menyempurnakan janji melalui haji, selama itu pula lah maruah diri dan peradaban akan tetap tegak, sebagaimana diajarkan oleh Raja Ali Haji melalui hikmah gurindamnya. Semoga nilai-nilai luhur ini terus hidup, diwariskan dari generasi ke generasi,
menjadi suluh di tengah zaman yang berubah dan menjadi pegangan agar manusia tidak kehilangan arah pulang kepada Tuhannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.